Rodacy, jest lepiej. I będzie jeszcze lepiej, niż jest. Unia Europejska już od dawna odczuwa nasz gorący oddech na swych zamożnych plecach. Doganiamy ją, jeśli chodzi o bogactwo. Mamy już takie same telewizory, jak oni. Takie same kosmetyki. I tostery. A nasze jedzenie już dawno przegoniło ich jedzenie. Na przykład kiełbasa przegoniła. Nadszedł ten czas, aby podnieść dumnie głowę i powiedzieć: bogaćmy się. Ta jasne, takie rzeczy to tylko werze.